Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ala sma pe un de, mi e bari un dyaso wan bigi odi na nen, na nen, tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Hey mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Pe un de, mi e bari un dyaso wan bigi odi na nen, na nen, tata. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. E bari odi gi unu, iniwan libisama san de a lontu. Dit is het programma Akomfo na Kino Fian. Vandaag is het 17 september 2023. Tide tapu a sonde bakana disi, a programma disi o go abra takru akomfo nanga takru libisama, mensen. Èn mi e bari un dape wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari un dape na Sranan kondre wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Un dape na Saramaka, na Coronie, Nickerie, Para, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Latourpassi, Lelystad, ala presi dape pe un de. Na ini Rangu, Pontbuiten, Ephraimszegen, dape na Bernarddorp, miti Onverwacht, miti Osembo, misi Vierkinderen, misi Overtoom, misi Bersaba, Witsanti, Redisanti, Lentutu, Redidoti, ala den presi dape na Sranan san mi no kari, èn in de binnenstad van Suriname dape, abra broki dape, mi e bari un dape wan bigi odi dape na ini Groot Paramaribo, mensen, odi, odi tide tapu a bakana disi. Èn mi e bari den sma dape na Nederland wan bigi odi tide tapu a bakana disi dape na Amsterdam, Zwolle, Utrecht, Groningen, Hilversum, Lelystad, Zwolle, Bijlmer, èn Arnhem, èn ala den presi san mi no kari dape na tata, mi e bari wan bigi odi. Èn den mensen dyaso in België, odi, odi dape nanga lespeki nanga sakafasi. Èn den sma dape na Frankrijk, mi e bari un dape wan bigi odi dape. Yo, san nanga den tyin nanga ala sma dape na Bayo, odi, odi, lespeki grani tide tapu a sonde bakana disi. Mensen, ik ben niet met Kino Fian. Alisi, a goro go meti, mensen. Tide na wan switi wan moi dei. Èn mi e bari wan tide wan bigi odi tide. Èn mi e feliciteer mi mama san ben tapu wan bigi yari. Matsi Peroti dape na Parapasi. A ben wan bigi dei, a ben tapu 90 yari, mi mama tapu wan bigi hip, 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 hip gi en tapu a dei dati. Èn ala sma san ben firi a oso den afgelopen dagen. Èn tide mi e feliciteer un alamala nanga a feestje san un ben abi. Èn den sma abi sikiwan sani na oso, èn na at'oso un kon e si baka na un mindri wan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabaka, veel sterkte. Èn mi e taki unu, mi e condoleer un fu dyaso uit, mensen. Goeiedag, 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 mensen. Ya, na bigi, bigi, bigi brasi nanga bosi. Èn mi e taigi un alamala grantangi, èn mi e taki den kon fu grantangi di den tyari un kon tide fesi a radio, a tv, a telefisi, of na yu telefon fu kon arki a program tide, Akomfo na wi sani, a program disi o go tapu abra takru akomfo nanga takru libisama. Moi tori, mensen. Moi, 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 moi. Wi o si suma na den takru konfo nanga den takru libisama, nanga den takru yorka, mensen. Tide wi o si den. Oh, sabana weri wete ko, a dede suma o, sabana weri wete ko, sabana weri wete ko, a dede suma. Mensen, moi tori, moi tori. Ma sabi wan tyari tide tapu a sonde bakana. Un brasa unsrefi, un lobi unsrefi. Èn bribi tapu yusrefi. Èn altijd taki, ei, mi na wan moi manengre, mi na wan moi umasma. Yu sabi toch, èn mi na wan pikin fu a Nana Tata, èn mi na wan pikin fu den konfo fu mi, èn mi na pikin fu den wan san ben de bifo, san go a sabana. Èn wi e bari odi gi den alamala dape san go a fesi nanga ala lespeki fasi, èn wi e teri den di den wan san snapu èn waka pasi fu a Nana Tata. A so wi e bari un ala libisma èn ala den konfo, ala den yorka, wan bigi odi tide tapu a sonde bakana, bika bigi, soso bigi sani e pasa èn soso bigi sani o pasa, mensen, wondru, wondru, soso wondru. Wi e si ala dei èn soso san wi e si, sonten wi e prakseri na ogri sani, sonten wi e prakseri na bun sani, ma unsrefi no sabi. Ma san na bun, san na ogri, dati na san yu e si ini yu ai, san na bun, èn san yu e si ini yu ai, san bun, mensen. Oh, brada Robert, Robert, Robbie, yere no, a station, mi denki a meisje mi ben klesi na, a no ben klesi, a ben sani, wan sani, wantu poku kon fromu kon na en tapu, omdat zij de wantu album go moksi nanga sani, ma mi o fiksi en tide, èn mi o meki zeker fu puru den singi dati, Gadero, a album, den a track dati mi o puru den. Sorry fu dati, ma a no tapu wan dwaalspoor mi wani poti unu, no. Mi na tru konfosma, mi na a Bijbel. Yu taigi mi Christmas, kerstfeest, kerstfeest poku yere, bra, mi a no a Bijbel, mi a no fu a Bijbel, mi no e bribi na Bijbel. Mi no e bribi ini a Bijbel, 100% mi no e bribi. Mi na konfo, konfo na mi, mi no kan go bribi wan sani san no fu mi. Èn san na wan verhaal, èn san na wan buku, mensen. Mi e bribi san mi e si, èn san mi no e si. Yu ferstan, èn san e taki nanga mi, èn san mi man communicate nanga en, dati na mi, brada, sisa. Brada, sisa. Soso lobi gi un alamala. soso switi tapu a dei disi, mi e firi bun, mi e firi prisiri, echt prisiri, omdati Anana Tata bless mi, Anana Tata e luku mi, èn mi e bribi tapu Anana Tata 100%, èn tapu den konfo anga tapu den yorka fu mi, èn tapu den wan san ben de bifo bifo. A so, mensen, tide wi o taki abra den takru libisma, mensen, takru libisma, takru a konfo. Wan sani mi wani taigi unu, yu no abi takru a konfo. No, no, takru a konfo. Ma yu sabi sanede sma e si a konfo takru toch, mensen, toch? Yu sabi sanede? Sonten, sonten, efu yu no man ferstan, èn no wani go denki tyunso toch, dan ala, a no konfo wan yu e gi takru nen, yu e gi yorka takru nen, yu e gi libisma takru nen. Omdati sonten, sonten, yu leki libisma toch, yu wani son leisi sani kon na yu fasi. Yu no man go ferstan taki, ei, luku no. Ala sani san ben de, mi kon miti, efu mi mama meki wan oso, a libi 100 mil, of mi mama, mi p'pa libi wan oso, a meki 100 miljoen. A libi 100 miljoen. Yu o brasa teki a 100 miljoen toch, èn yu o teki a oso. Ma efu yu p'pa anga yu m'ma, of yu granp'pa, of yu granm'ma libi 20 bakru gi yu, 20 yorka gi yu, yu no wani den. Yu no wani den. No, yu no wani den. No, mi no wani den. San yu psa? Bakru, yorka. No, mi no wani den. Ma fa a 20 miljoen yu wani teki? Ma yu no man go denki fa mi kon, fa den kon na a 20 miljoen. Yu si toch, brada? Fa den kon na 20 miljoen, san den du? Yu no sabi, kande trawan seri dopa. Trawan wroko tranga. Trawan du ala sortu sani fu kon na 20 miljoen. Kiri sma. Ala sani de ini en. Yu sabi, yu ferstan? Trawan tan a se omeni yari. Trawan waka omeni pasi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan sani san wi libisma no e go denki, wi e si, wi e grabu. Wi e si ini un ai, san bun wi e grabu weri. Yu ferstan? Èn dati a wan sani san libisma abi ini den ede san den du. Èn dati a no wan bun sani srefsrefi, mensen. Pardon mensen, mi o grabu a sani. San mi wani taigi unu, tan, brada sisa. Yu no abi na, even mi o grabu wan sani even. Even mensen, yu no abi takru konfo. Ma wi e kari den konfo takru, omdat san ede, un na takru wan. Mi wani taki dati, un na takru wan. Yu ferstan? En si, ga even beetje lipstick zetten, mi kan mi lip e drai. Un na den takru wan. Un na, luku no. Mi e gi konfo takru nen. Omdat san ede, efu a kiri fodu de toch. Ya, a kiri fodu de, mi na noti, mi no sabi neks fa a kiri fodu. A kiri fodu na ogri sani, wan takru sani, mi no wani en srefsrefi. Mi no e bemui nanga sani dati srefsrefi. Ma mi o aksi wan sani. Efu wan sma waka kon langa langa broko a oso fu yu panya, bruk, bruk, a meki yu anga den kiri fu yu no abi no wan presi fu tan. Ofa? San yu o taki? A sma takru. Ma san ede a sma du dati? Na san de te sama fu yu, yu bere, go kiri wan fodu, wan sneki, wan dagwe sneki, dan wan konfo ben waka nanga en, waka na en tapu, ben de na en oso, a dagwe sneki na a oso fu a konfo. Dan den man kapu na a konfo, of rei abi en na wagi, of san den du, a bron en, dan a dagwe sneki disi kon dede. Dan a konfo san ben waka na en tapu no abi no wan presi fu hanka. Dan te a konfo dati bigin suku, bigin kiri unu, tyari siki kon gi unu, direct a konfo na wan takru konfo. Direct. Ma san mi wani taigi unu, brada nanga sisa, a sani dati na wan helemaal verkeerd sani. A mentaliteit, a denki san wi e tyari kon gi unu ini unu ede taki na wan takru konfo. No, a no wan takru konfo. Omdat san ede, a man no ben lastig, a sneki no ben lastig na wan sma. Noti noti. Yu ferstan? Dan direct, direct ini yu ai, yu e si taki, ei, A wan takru konfo disi, takru konfo disi dati. No. Of kon un taki mi o gi wan tra voordeel. Kon un taki na a puku te yu taki yu, ei. Yere dya no. Na libi san yu e libi. Na den sani san yu e du. Yu ferstan, mi no lobi en. Mi o strafu. Mi o strafu zodanig dati yu no man feni wan uma, yu no man feni wan man. Dan yu o kari a yeye takru. Yu o kari a konfo takru. Omdati a konfo bari yu fu wan sani san yu no musu du, ma yu no lobi dati, dan yu o kari en takru konfo. Dan yu mus aksi yusrefi, suma na takru wan dyaso? Yu mama bari taki yu no mus go dape na a faya, o broi. Yu no mus fasi a patu, o broi. Yu no mus kon lati a oso san no lon na yu baka. Yu e feni taki yu mama e bemui ini yu libi, of yu p'pa e bemui ini yu libi, den no wani meki yu du so, so, so. Of yu no mus de nanga a man dati, of yu no mus de nanga a frow disi. No, san wi e kles, san wi e taigi mi, un no mus teki man gi mi, un no mus teki uma gi mi. Ma te san psa kon psa, toch? Te san psa kon psa, dan yu o lon kon taki, yu kan yepi mi. Of dan den ede go bruya helemaal. A man of a uma kroi. Ma yu e kari yu mama, yu e kari yu p'pa takru. Yu e kosi den. Taki den ala sortu sani. Pe a takru mofo? Pe a takru de? Na yu mama of na yu? Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a sani san wi libisma, un no e ferstan san na konfo. Un no e ferstan san na a heri sani san e pasa. Konfo no takru. Juist konfo de fu bescherm yu. Bescherm yu fu a tu sei fu a yorka. A negatief nanga positief. Oké? Ma a stel sani de tu, toch, brada sisa. San yu leki libisma e si san takru èn san bun. Want wi alamala lobi taki, ya, a man no bun, ya, a frow no bun, ya, a konfo no bun. Ya, disi no bun, ya, dati no bun. Ma wan trawan e kon na yu, a taki, ei, a sani san yu taki a no bun, yongu. Ma yu e si en takru, ma a trawan e si en bun, san yu e si bun, a trawan e si takru ini en. Dan fa yu e go nanga pisitori dati? Wan luku nomo, te yu, brada sisa, sonten wi leki libisma, toch. Te wi e meki fowtu, sonten un no e si na a fowtu san wi e meki. Na te wan sma kon taigi yu, of te a konfo kon taigi yu taki luku brada, luku sisa, luku san yu e du, a no wan bun sani. Ma direct, ya, yu no prei mi basi, o suma na yu? Mi na mi eigi basi, mi disi dati. A no bun. A no bun opo den tori dati, den taki dati. Dan yu si a libisma ini srefi ensrefi a takru seeka a dorosei direct. A wani bescherm ensrefi, maar in plaats a luku san a sma e taigi en. Yu ferstan, na direct negatief. Omdat wan libisma, toch, brada, son libisma altijd e luku na a ogri sei. A ogri sei, omdat san ede, sonten ala sani san den du ini den ai na bun. Fa? No wan libisma no de 100%. No wan libisma kon taki ik ben 100%. A no kan. A no kan. Ei lei. No wan temre taki taki noiti a naki en finga te anga wan ambra nen. Noiti a no du wan sani kron. Is niet mogelijk. Omdat san ede, wi libisma abi altijd tu denki san mi taigi unu na fesi. Tu denki de, negatief, positief. Mi o hori en so, dan a o bun. Of mi o naki en so, dan a no bun. Yu ferstan, toch, brada sisa? Èn dati na wan sani san wi e gro kon. Wi e gro nanga pisitori dati. Yu ferstan? Want luku no, brada sisa, toch. Wan libisma, toch. Te a e luku wan sani, a e meki wan vergissing. A e fergiti wan sani. Èn a e memre. Te yu si yu luku so, yu si blaw, dan yu opo tapu yu ai, luku baka, dan yu si redi. Yu no go taki ai, na redi mi si. No, mi si blaw. Èn takru konfo, sonten, sonten toch, brada sisa, yu abi son konfo, a e waka kon leki takru. Yu ferstan? Anga den yorka, sonten, sonten. Èn dati, toch, brada sisa, na wan gevaarlijk sani, omdat saide, te na konfo anga yorka dati e waka kon, toch, sonten, sonten den waka kon leki na bun den kon du. Ma fa a konfo e kon takru? Fa dati e psa? Want kon un taki a konfo, toch, a de na en posu, dan yu go teki en, toch. A yorka de a sabana, yu go teki en. Ma te yu go teki en, a yorka no sabi san a mus du. A konfo no sabi san a mus du. Wi e taki abra bakru, want na bakru wan. Yu ferstan? Dan yu taigi a bakru taki, go kiri Jantje. A bakru taki ai, ma yere no. Yu abi gi mi so, yu abi gi mi so, yara. Mi o go du en. Ma un mus sabi, te a bakru waka go na Jantje, dan Jantje Kromanti snapu dape. Dan lon a bakru. Of a dyebri. Of a dyaini. Lon a bakru. Dan a bakru o kon baka na yu taki, ei, yere no. A presi pe yu seni mi a faya, mi no e go. Ya, yu mus go, baba, baba. Suma na a takruwan? Èn a yorka, a bakru o taigi taki, luku no, mi no o go, èn a sani san yu e seni mi fu du, mi o go du en, ma den sani dati mi no e du, ma di yu e seni mi, mi o go du en. Ma efu wan sani de, o de, mi o kon baka. Ma yu e si pe a leri en mopo, toch? A leri en mopo na a libisama. A bakru, a yorka, a e go du en, omdat saide, den wani mopo pe den de, a daarom den kon na dorosei. Èn te den kon na dorosei, toch, baka wan ten, den wani de fri. Den no wani taki yu mus de den basi. No. Èn dape yu kan si te wan libisma, te den go teki den bakru, den bakru, a no den takru bakru, den bunbun bakru, dan den meki den kon meki den bakru kon de leki fa den de, bikasi na libisma, na a fasi fa a libisma de, a takru ati, a fasi fa a libisma dati de, na so a wani kweki na a bakru disi. Na so a wani kweki na a bun yorka, na a bun bakru disi. Ma a bakru no e teki a sani fu en, o teki wan pisi anga yorka, wan pisi, te nanga lasi o taki no, mi o gwe, mi no o tan dyaso. Te nanga lasi taki mi o gwe, of te nanga lasi o taki o bigin du, o gi mankeri. Want a kon feri fu den sani fu yu. Wan mi o taigi yu, brada sisa. Yu abi son libisama. Den ati de blaka so, blaka, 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 dati den no sabi no wan sani san o meki den breiti, o meki den firi bun. Omdat saide, den kweki densrefi anga wan sortu atibron, sortu na yorka fu den, no sabi pe a kisi a atibron disi, ma na wan sani san libisama e kweki fanafu pikin te den gro kon. Den abi a sani disi taki, mi mus de altijd tapu a eerste plaats. Efu mi si wan sma san de bun moro mi, wan famiri, wan sisa, wan brada, no, a no bun. Mi mama mus luku mi, mi mama mus gi ala sani san mi wani. Efu a si wan brada, wan sisa moro wan sani leki mi, a e bigin falsi. A e bigin taki sani nanga en mofo. A e bigin kosi. A e du ala sortu sani. A libisma dati toch, brada sma, na wan wisiman, na wan kirisma. Yu ferstan? A no trobi kiri en eigi pikin. A no trobi kiri en eigi pikin, wisi en pikin, a no trobi. Dati a wan sortu, a wan libisma. Den sma dati no sabi, ma den kon na wan sani, a no sani na tata gi den. A wan sani san den meki densrefi. Èn den sma dati, di den e kon toch, Yu yere taki Nana Tata e gi bun nanga ogri. Ma den sma disi e teki na ogri sei. Na ogri sei den teki. Èn den sma disi tu, fu meki a sma disi bun, kon bun, dan wasi densrefi fu a ogri fu densrefi. Yu ferstan, brada sisa? Den puru, yu abi fu wasi na ogri dati fu den. Sonten den sma e taki un go a busi go wasi a ogri sei fu yu. Ma son sma e go wasi, son sma den e go wasi na a bakru sani te, ma na a bakru den si a bakru leki wan ogri sani. Ma no, na a fasi san mus pasa dyaso tu. Wan mama bigi kuutu kuderi abi fu waka nanga libisama disi, poti en sidon na a fasi, èn kari na yorka fu en, kari na yorka fu en na a fasi, nanga den konfo fu en, poti en sidon, dan yu e wasi paati dape, a no wan gewoon paati, dan a sma dati o puru a ogri sei fu en dati o kmopo. Ma efu a sani dati no man, efu a sani dati no sa, no pasa, na a sma dati, wi e taki ya, yu no man change en. A no trobi si a sma, a libisma dati, dusun dusun dala, yu bai feifi oso gi en, yu gi ala sani tapu a grontapu san fanowdu. Toch a sma dati o de a fasi dati, o no change. Omdat saide, bun fu en no de. Ala sani san e kai mofo bun na ogri. Omdat a libisma dati tu, èn yu abi furu fu den de. Ma den e kibri wan fasi dati yu no, sonten sortu yu no man si den. Na te wan sani de san hati en, san no man hori en sonten moro, dan o blabla. Of dan a fasi fa yu kan sabi na te yu yere a go, yu yere wan sma bun nanga yu, anga a sisa dati, of a brada dati, of a omu dati, of a tante dati, of a mama dati, of a papa dati, dan yu o kon sabi. Dan yu o kon sabi taki, ei. Ma a mama of a papa san meki a pikin dati, den sabi a pikin. Want vanaf krokon, seibi, aiti, neigi, den kan bigin si a takru fu en kaba. Pe yu o si a takru fu en, yu mus arki na taki san e taki son leisi. San mi wani taigi un taki, konfo no ogri. Konfo, yu no abi takru konfo, yu abi takru libisama. Èn na den libisama disi san de, san tide, tide, altijd den lobi prei dati den gevaarlijk. Altijd den prei dati den abi. Altijd den prei dati den sabi ala sani tapu a grontapu. Den abi moi wortu e taki. Èn sonten, sonten, altijd te den du wan sani, yu kisi den, den du wan sani, den o kon prei taki a no den du en, of na wan, o poti a skuld tapu wan trawan, of o kon taigi yu ba, gi mi pardon. Ei lei, efu yu go na tapu a sani dati, yu kan wakti wantu wiki, wantu dei, kande wan mun, o saka yu, saka yu baka. Den sma dati, yu no man frontu noiti fu taigi yu yu bere tori. Noiti. Want wan dei o luru yu, o wakti na yu tapu, dan o tron en gi a ini fesi pe libisma de. O no taigi en gewoon na yu fesi. O wakti pe libisma de. Fu soso poti yu ondro. Èn den sma disi, mi o taigi wan sani. Den libisma disi, den lai, den fa mi taki bifo. Den prei altijd lief. Altijd. Ma moro furu yu kan si den sma disi den hori densrefi bezig nanga densrefi son leisi. Son leisi den hori densrefi bezig nanga densrefi. Son leisi den wani prei dati den wani tra sma moro furu. Den wani wan heri tra sortu libisma. Den wani kenki den skin, den wani du ala sortu sani nanga den skin. Sonten, sonten yu kan si den. Den du ala sortu sani san wi sonten ini un ai, wi e si a no bun. Èn dan den sma dati tu. Ati no, den sma dati tu. Den meki zodanig taki son libisma e kon prei nanga den. Èn dan son libisma e prei taki den libisma lobi den. Want den prakseri den eigi famiri no lobi den. Den prakseri den eigi famiri No abi noti anga den. Ma a no de so. Ma na denki san den kweki na ini den ede. Na a fasi fa den poti den prakseri, na takru prakseri fu den. Dan iniwan sani fu a famiri, brada of sisa, na wan ogri. A no trobi winsi anga e tan of winsi anga e no e tan. Altijd o abi wan sma ini a famiri, fu a mama of a p'pa, fu a mama anga p'pa, o abi wan ini a famiri san a no, efu kon taki a brada anga sisa, o no lobi wan fu den. Omdat sanede, a mama of a p'pa e hari a trawan kon na en sei, na en furu na en sei. Èn en e denki so, na en e denki. Yu ferstan? Dan a sma dati na en bigi feyanti, a no trobi kapu en anu, kapu en futu, kiri en. A no trobi fisi en. Omdat sanede, a no man, a no kan, a libisma no man kan, a no man si taki a mama of a p'pa of a granmama e go om anga a sisa fu en of a brada fu en. No, of a neef fu en. No. Den sma dati toch, yu kan si taki iniwan ten den o taki altijd: mi p'pa no lobi mi, mi mama no lobi mi, of mi granmama no lobi mi. Den noiti lobi mi. Ma na wan sani san a kweki kon, a poti en ini en ede. Ma a no de so. A no de so, omdat a libisma no lobi dati, taki yu go taigi, kon taki Jan Klas, Jan Peter, dan John de, dan John na a takruwan. Dan John si taki a granmama lobi kari Klas, lobi kari wan fu den, ala leisi kon go du so wan sani, dan a kon bai wan sani gi ensrefi. A no lobi dati. No? A granmama mus kari en, mus kari John. Mus teri John. Dan a sani dati psa, a sma te bigin, John e bigin kweki wan ati, wan takru ati dape. E bigin mandi. Te a granmama seni en go du en. Ya, waarom moet ik, sanede mi mus du en? Sanede den seni disi go du en? Want a te go du na wenkri ya, de toch. Dan seni en go du meki a krin a oso toch. Sanede aksi mi. A dape a e bigin yere. Dan pe yu kan si direct taki, ei, wan sani no ben bun disi. Èn den sani disi, un san abi pikin, un mus luku den sani disi, un abi moro dan wantu dri pikin. Un mus luku efu un abi wan sortu takru ati pikin na dati. Den pikin dati na fanafu pikin un bigin taki nanga den taki no, a no san dati, ma toch, sonten, sonten wi si te yu ete. Ma te a takru, a yorka takru seefi, a yorka fu en. Teki. Enigste san, yu abi wasi en prati nanga ogri fu en. A no, yu no wasi en prati fu den konfo, ma na fu a yorka. Èn a sani dati e pasa wan fasi, a no taki san den sma e du wasi prati. No, yu abi wan heri tra sortu fasi a sani dati e pasa. Yu ferstan? Èn dati na a libisma san un abi taki yu e si son sma, den no trobi go a berpe gi wan sma. A kan abi wan takru ati nanga en eigi vrienden. Nanga den vrienden fu en, of mati, mati. Den sma dati, brada sisa. A no e malo. Sonten te yu yere san sani e mopo na den ede, yu o prakseri taki, ei, san sma. Èn dan sonten den sani san yu taki fu a trawan, yu o prakseri a sani tru. Yu sabi, brada sisa. Ma a no tru srefsrefi. Na sonten a sma disi kan sidon meki wan heri, kan skrifi wan heri buku, soso lei. Soso lei. Soso lei. Dan yu san no sabi, toch, yu o go leisi, èn yu o prakseri taki ai, na a tori dati. Na so. Dan o kon, a sma dati o kon taigi wan lo sani taki, ei, yu si disi, o du so, o du so, o du so. Ma yu o prakseri, ei, wakti, na so, na so. No, ma no so. Omdati a sma dati toch, a takru ati sma dati. A sma sabi oten so sani no psa, oten so sani no psa. Want a sabi a heri, a sabi en brada, a sabi en mma, a sabi en p'pa, a sabi en omu, a sabi en tanta, a sabi fa den sani e du. Want den kon e vertrouw en anga wan lo sani. Dan den sani dati no o go spiti a doro gi taigi en. Èn dan yu now, yu o prakseri fa. So, mi e du so, mi m'ma e du so gi en, mi p'pa e du so gi en, ala sani san mi abi mi p'pa e kisi. Ma ofa, sanede ai, ai. Yu kan gi a sma dati wan heri wagi anga soso moni. Yu kan gi ala so sani. O teki ala. Ma wan fowtu. Wan sani san yu no man gi en wan dei. Of yu no man de na en sei of a aksi wan sani yu no man gi en. A problem. A problem. Of yu e si, of a si dati yu gi wan trawan wan sani, dan a go aksi a sani, dan yu no gi en. Ei! Yu o yere san o froiti gi a dorosei. Yu srefi o skrifi taki, na mi p'pa, na mi sisa, na mi mama, na mi tante, na mi omu. San e psa nanga a sma disi? Omdati wan libisma, brada nanga sisa, a e luku so ini yu fesi, dan zodra a drai yu, drai yu fesi, a e sutu yu anga nefi. Ma tide, tide, yu e yere ala takru konfo, takru bakru, takru yorka. Ya, te wan yorka e kon taki wan, san wan sma kon te, seni en go du wan ogri, san wi e si ini un ai, fu go kiri wan sma of fu go malengri wan sma, dan yorka takru. Dan wi leki obiasma e taki, a yorka disi, wi abi fu seni en gwe, bikasi a leri san a kisi a no bun. Un no e taki takru. Ma a leri san a kisi a no wan bun leri, dan wi o teki en baka tyari go a sabana. A bakru dati, a leri san a kisi, efu a no wan arki, want sonten, sonten na wan granp'pa, wan granm'ma go teki en, of wan m'ma go teki en, of wan p'pa go teki en. Dan di a p'pa go teki en, dan p'pa leri en taki a mus go kiri, a mus go wisi, a mus go kroi. Dan te a p'pa, te a bakru fu en taki, ei, a sani san a man e taigi mi fu du, mi kon weri fu en. Mi no wani du den sani disi, mi o gwe libi en. Mi o lon go kibri, dan a e lon go na wan fu den pikin of wan granpikin. Dan te a doro dape, dan sonten, sonten o kon taigi a asi fu en taki, luku no, mi kan du so, mi kan du so gi yu tu, yara. Mi kan go kiri sma, mi kan go kroi sma, mi kan du ala so sani, mi kan du den sani dati. Maar mi kan du so tu, mi kan du so tu tu. Dan na yu san abi en, yu mus sabi taki den sani dati ini yu ai yu no e du, dan yu musu kweki en taki, luku, di yu waka kon na mi, mi no aksi kon, mi no go teki tu. Na yu klasi kon na mi. Yu ferstan? Ma di yu kon na mi, mi no e du den sani dati. Dan mi e aksi, taigi mi san yu kan du. Bun. Yu ferstan? Dan so na a fasi fa yu o kweki en tyari kon, na dati a bakru disi o du. A yorka, toch? A man dati, a wan heri tra sortu pasi baka. A man dati, efu yu kweki, efu a sma san go teki en kweki en fu kiri, of fu gi sma, of fu malengri sma, of du ala sortu sani. A man dati, na soso sani dati a o du. Yu no man poti a man fa yu denki, na bakru wan. A man dati na san a man kisi leri, a dati a o du. Fu poti a man disi a wan sei, a tyari mi, tyari go trowe. Mi baka tyari go baka sabana. A obia mus tyari baka go a sabana. Klaar. Ma anders, a man o abra gi wan trawan, èn a soso dati o du, èn sonten, sonten a man dati te den, a sma san go teki en no du noti nanga en, libi en so. Toch? Dan go abra suku, abra go ini ankra, ini wan fu den fara, of o bigin du moeilijk ini a heri famiri. O bigin du moeilijk, o suku siki unu. Yu ferstan? Of o kon aksi taki, ei, un mus du so gi mi yara, du so gi mi yara. Want sowan ten, sowan ten, na so Nederlands ben du. Èn mi wani en. Èn mi no wani yere noti. Klaar Kees. Efu un no du, wi o luku san, wi o si san o psa. A man dati e bedreig direct. A man no e kon nanga prei, prei, prei leki a bakru. A man e bedreig en direct. Èn te a bedreig, a e du. Dan now, dan yu nanga yu san abi a man, a bere dati, na mama problem. Dati wani taki, yu mus go feni wan bun obiasama, wan man ofu wan uma san de a bangi na fasi, fu tyari a man disi go poti a baka sabana. Èn sonten, sonten, te den man disi de toch, dan yu now, toch, brada sisa, yu sonten na brudu. Ya. Dan sonten, sonten te yu go a obiasama, wan taki no, mi no man yepi nanga a wroko disi. Want san, a no taki a no man du en. A nen san o pasa, na en o tyari a nen. Èn na en o tyari a nen, èn dan a no bun gi en. A no bun gi a obia, dan obia e taki yu no mus du a wroko. Meki den sma go yepi densrefi. Omdat san ede, yu no wani de wan obiaman, dan yu go du wan wroko, dan wan sma kon dede tapu a wroko. Dan yu o yere taki a yu kiri a sma. Yu no yere taki na a ogri san ben de ben aksi fu wan libisma. Want na wi o kari en wan ogri yorka, want na wan ogri yorka, ma na libisma meki a de so. Want dan a ben de a sabana, a no ben du noti. Yu ferstan? A yorka ogri, ma a konfo no ogri. Arki bun, a yorka ogri, ma a konfo no ogri. Ini ala den tu, toch? Wan difrenti de. Bikasi wan yorka, arki bun toch, wan yorka, te yu go teki en leki libisama, yu denki taki yu mus kon, ma yu o go du so, yu o tyari moni na famiri kon, yu mus gi moni, mi wani moni, mi wani gudu. Dan a man dati o du dati. Ma efu yu go teki wan yorka fu kiri sma, dan wan ogri yorka dape. Ma yorka san yu go teki fu gi moni tu, baka wan ten a kan tron wan ogri yorka tu. Omdat san ede, efu yu no gi en san a abi fanowdu, a o nyan yu, a o nyan a famiri. Èn yu abi sma, arki bun toch, yu abi sama san e go a berpe go teki yorka. Dan den go teki a yorka, dan den teki wan dagwe sneki, a no wan fodu, hemba, un arki bun, a no wan fodu, ma gewoon wan dagwe sneki den go teki. Dan den taigi a yorka, gi a yu anka, teki yu oso, disi na yu oso. Dan a yorka disi, den sma e teki en wisi sma. Dan a yorka disi o kon prei leki wan fodu gi yu. You know, you know. Fa yu e sabi dati a wan yorka? Fa yu e sabi efu a no wan fodu dape? Dati na ai fu a obia. Dati na ai fu a obia. Daarom sonten, sonten wan lo sma, te den du fodu sani toch, den du ala sortu sani, baka wan ten baka, den mus go du over baka. Den du over. Of sonten den no man feni wan sma. Omdati pe den waka, den sama no abi ai fu si san dape. A dido dido, yu e si sma e du omeni leisi fodu prei. Want dape a yorka dati e kibri. A wisi dati e kibri. E kibri gevaarlijk. Èn a man dati moro erg dan a kiri fodu. A man dati moro, arki bun, moro erg dan a kiri fodu, a yorka. Omdat san ede, na yorka no abi genade. Te a kisi wan opdracht, a e vervul en. Ma te a miti nanga basi, te a miti nanga sma bun, a no man du en. Ma pe den sma e go ini a verkeerd, taki den no man si taki na wan wisi sma poti a den tapu. Dan den go prei, kande fodu prei, dan den du ala sani. Ma san den du, den e krakti na yorka disi moro. Dan yorka e lolo na ini den, lolo na ini den. E du ala sortu sani nanga den. Dati a wan takru yorka. Ma yu no abi takru konfo. No, a no de. Na libisma nanga yorka san seni, a libisma san seni a yorka gi yu, na en ati. Want a libisma dati, na en prakseri ensrefi san kan pasa nanga en. A libisma dati, na en prakseri san kan pasa nanga en pikin, nanga en granpikin. No. A libisma, enigste san de na en tutu, toch, ini a koko fu en, na fu mi no abi trobi san e pasa. Mi no abi trobi. Mi wani disi, klaar Kees. Mi no abi trobi san e pasa. Omdat san mi no lobi en, mi no mag en, mi no disi dati, a e prei bigi, a e prei dati, mi o puru law gi en. Èn a e prakseri taki wan nana tata de. No. A bakru e denki altijd. A bakru e denki altijd, mi kan go miti wan sani dape san mi no man snapu, mi no man bel faya. Ofa. Dan sonten yu si son sma abi sweri toch, san yu si nanga den solisi, den law. Of sonten den prakseri kukru no man stan, den baw, skowtu sutu den kiri, of suma sutu den kiri, den klari. Omdat san ede, na a bakru skoifi. Na a bakru skoifi. Taki no, mi no de fu en. Yu ferstan, brada sisa? Luku, mi o taigi wan sani dyaso. Te yu yere libisma e taki takru konfo. Èn den sma san e taki abra den konfo takru, yu mus luku den. Kan bakru takru, yu mus luku den. Yu mus luku den finifini. Yu mus luku den pululu finifini. Dan yu musu aksi yusrefi leki wan libisma. Èn go denki, èn daarom toch, brada sisa, mi e taigi yu taki altijd. Leki fa un yere a tori tide san mi taki toch. Leki fa un yere a tori tide san mi taki. Un mus denki san mi taki. Un no mus teki mi sei direct. Winsi un no teki mi sei, a bun tu. Winsi un teki un sei, a bun tu. Yu mus tyari yu eigi prakseri kon èn luku. Taki, ei, san a brada disi taki, a brada disi no taki. Yorka na takru. Ma bakru konfo no takru. Yere, wan yorka mopo a sabana. Na den wan san den man go teki a sabana mi e taki. Den wan san mopo a sabana, un hori dati bun ini un ede. Den wan san mopo a sabana. Te yu yere taki wan yorka san mopo a sabana waka wan pasi, sa de a leti na a fasi. Den alamala e kon du a opdracht san yu leki en basi aksi en fu du. Èn te yu no du, a yorka dati e gi mankeri, inschrijf. Ma te yu go teki wan busi, wan bakru na busi kon, of pe yu go teki en, of na liba. A man o kon. Te yu no man gi en, a man o waka kon na a famiri taki yere no, mi na sowan sani, of son leisi a o lei, ma mi na disi, disi. Mi asi, mi fosi basi ben teki gi mi so, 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 dati mi wani. Ma a yorka no abi a sani dati fu taigi. A yorka. A yorka bigin naki, dati a naki, dan o taigi taki yu du so, te yu no du so yu o si a o psa nanga yu direct. Un si a difrenti. Èn meeste geval, te den man go teki den yorka toch, yu sabi, un mus sabi a sani so, brada sisa toch. Te yu e go teki wan yorka of wan bakru, yu mus sabi wan dei o kon taki na yorka, na bakru o drai baka gi yu. Na yorka, bakru o drai baka gi yu, omdat san ede, a wani de fri fu yu. Èn dati na en prakseri, ala ten san e kai yu taki yu o de mi basi, ma mi na mi eigi basi, a dei san mi o kisi a kans, mi o gwe libi yu. Mi no wani meki yu de mi basi, mi wani de mi eigi basi. Solanga yu kan gi en a fasi san a wani. Ma yu mus sabi te yu gi en a fasi fa a wani, yu o kisi problem. Wan sonten, sonten o meki yu du law. Sonten, sonten o meki yu du law. Ma solanga Yu e sori en ala ten taki yu na en basi, èn en na en eigi basi, ma mus arki yu, dan sani o go bun. Ma noiti no meki a denki taki yu na ekte, ekte en basi. No. Yu abi du en tu fasi, yu na yu eigi basi, ma mi na a basi wani, a skin san fu mi a no fu yu. Yu mus arki san mi wani, mi o arki yu tu, ma wi o kruderi na wan. Ma te yu taigi dati no, yu mus du precies san mi taigi yu, no, mi no e arki srefsrefi, yu abi problem. Yu o fadon. A no taki a ogri. Ma yu sabi te wan ten a de, na leki te wan tyari gron kon tok, te a titru wan bepaalde leeftijd, a wan gwe tok, a wan mu peti a mama oso tok. A no alamala. Ma meeste fu den, 99%, meeste den wan lon gwe. Dan san de na a bakru. Efu yu e behandel en na bun fasi, yu nanga en na a trobi, dan sonten, sonten a e tan ankra na yu. Sonten, sonten a no e du law. Ma iniwan ten san yu si a wan abra wan sani, te mi taki abra, a wan du, a wan teki, yu gi en wan finga, a wan teki a heri anu, den tapu en. Taki, no, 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 a sani dati de sa. Kon kruderi na fasi, kon de na fa un de. Èn tide mi fergiti, mi e si wan nen dape, even. Tide na sisa Nesta verjaardag. Nesta, je wordt hier hartelijk gefeliciteerd. En nog vele jaren na deze. Mi si a nen fu yu, mi e bari odi, èn mi e feliciteer yu tide nanga a bigi, bigi dei tide. Nanga wan hip, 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 hip. Hoeré! Nesta is vandaag een grote jaar geworden, mensen. Un feliciteer en tide, mensen. Mi si a waka kon, ba, sisa, mi e feliciteer yu nanga bigi dei tide. Ben nanga mi fergiti. Ma di mi si a nen, mi taki, ei, wakti, tide na wan bigi dei fu wan sisa. Ala fa, mensen. Ma brada sisa, na dati, omdat zij dit toch, brada sisa. Wi libisma toch, wi abi wan fasi, son fu unu, hè. Wi abi wan fasi san un no e si srefi taki un denki, un poti wan denki na un ede dati un man du ala sani san un wani. A no so. San un kan du. Un wan psa a nana tata. Un e denki so, yu si, wan basi fu libisama. No. No, no, no. Èn dati na a bigi kori san a yorka e poti ini un ede. Èn dape na a takru fu un e kon na dorosei. Un e denki un kan du san un wani, yu ferstan, èn no wan libisma no man fasi unu. No yara. A no so, a no so, a no so. Want mi o taigi wan sani toch, brada nanga sisa toch, arki bun. Yu si den takru ati libisma toch. Den na sluipenaars. Den kon dan den kon hoigri. Den kon dan den kon ati. Dan den tyari go baka, tyari go baka. Want den wan a prati toch. Den sma dati no lobi de, den no lobi si trawan gelukkig, kon poti en so. No. Efu, kon un taki mi o gi wan fu, efu den sma dati toch, efu wan sani psa nanga den toch, kon un taki den lasi den wroko of den man of den uma gwe libi den. Den wan dati a sem sani mus psa nanga yu. Of kon un taki den no man feni man of uma toch, den wan a sem sani mus psa nanga yu. Dan den o kon sutu faya now. Yu mus luku bun nanga den sma, yu si. Den o go suku sutu faya tapu a man of a uma san yu de. Of yu e wroko na wan presi, dan den o kon sutu faya na a basi. A no a basi, a manager, a supervisor, mi na a basi na wroko pe yara. Ma a manager, ma a supervisor. Dan den o suku kon sutu faya na a manager of a supervisor tapu yu nen, èn suku pori yu eigi nen. A no trobi efu yu tyari en go feni wan wroko. A no trobi yu kari en kon ini a wroko, o blaka yu. Want en wani taki ala aandacht mus de tapu en. Yu no mus tan moro, yu no mus wroko dape moro. Yu si fa den de ogri toch. Ma a si fa mi kan si so wan libisma, kan herken so wan libisma. Dati na sani. Sonten so yu no man herken den. Sonten so a moeilijk. Yu ferstan? A moeilijk omdat den sma disi, ze zijn zo geheimzinnig. Den o go taki switi tori nanga yu. Yu ferstan? Èn altijd den o suku kon sabi wan sani abra yu. Èn dan den o arki. Den luku te ala lasi, den e tyari a tori go na doro. Thank you, thank you, sister Nesta. Dankjewel, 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 Nesta. Èn den sma dati toch, den sluipen, den sluipenaars. Ma den sma disi toch, a fasi fa yu kan tapu den sma disi toch. Leki brada, sisa, neef, tante, neef, vriendin, of vrienden. Yu mus de gewoon, taki gewoon tori nanga den. Efu yu wani sabi fu sabi den, den taigi den wan law sani, wan sani san kande no tru, gi wan, fu wan sma san yu sabi, dan yu kan sabi, o go taigi a sma, dan o kan seti wan val gi en. Dan yu o sabi taki, ei, a sma disi go taigi a sma so wan sani, so wan sani, ma na wan lei taigi, no taigi en tru sani, dan yu o si o go taki. O go taki. O wan dei o kon, dan o bari wan sani gi yu. O wan gi yu syen wan dei, dan o taki a sani dati. Dan pe yu kan si, yu kan feni a sma dati helemaal taki, ei, a sma disi no bun. Helemaal niet. Omdati libisma, toch, brada, sisa, den abi wan sortu, den kweki densrefi. A no den mama, den p'pa of den tante, den granmama kweki den so kon. No. A den kweki densrefi nanga sani dati, den meki en. Den meki en, a meki den meki en. Omdat zij de, na a yorka san den abi. Leki fa mi taki, a takrusei tyari den kon. Konfo, toch, no abi takru. Yorka abi a takru. Yorka na puur. Ma konfo, pe yu si taki yu go wasi wan watra, toch, dan a watra san yu wasi no ben de a watra san yu mus wasi. Ma fosi yu go wasi a watra, pardon, a konfo kon piki yu, of di yu doro fesi a watra, yu si piki taki no go, no wasi a watra disi. Ma toch yu wasi a watra. Ma dan te wan sani pasa, yu e taki a konfo takru. Sma takru? Na yu takru, omdat yu no arki na konfo, of yu no ferstan san konfo taigi yu, dan yu o kari en takru. Of yu go na wan obiasma, dan ala sani psa, dan yu o taki konfo takru, omdat sanede den seni mi go dape. Sanede dati psa nanga mi. No, a no sanede dati psa nanga yu. Sonten, sonten yu ben op, den man taki op beproeving. Mi e taki na wan test. Èn den test tranga. Sonten yu na watra ai, sonten yu no abi nyan fu nyan, yu no abi dringi fu dringi. Ma yu de tapu wan test. Èn dape a konfo luku fa yu o waka, san yu o du, fa yu o go om nanga yusrefi. Om nanga yusrefi, dati taki yu leki konfo, yu leki libisma, yu leki yorka. Na tori dati. Ma son fu unu, un no man, son fu unu toch, brada, sisa toch, un no man go, un no man go na pisi tori dati, omdat sanede, un no man hori unsrefi, toch, un no man hori unsrefi, un no abi pasensi, un wani ala sani esi esi, èn te un no man kisi, dan un e go tapu a pasi san Anana Tata no poti gi unu. Un e go furu, un e go teki sani, un e go leki sma op, ala sortu sani. Lei. Ma un e fergiti taki suma e du den sani dati. Pe den sani dati e kon, pe den prakseri dati e waka kon. Na yusrefi e tyari en kon gi yu. A no a konfo e tyari den prakseri gi yu. Na yusrefi e meki den. Solanga yu e si taki wan sani yu e tyari kon, yu e si taki, ei, a sani dati san mi e tyari kon, mi no mus go na a prakseri dati, mi poti en wan bun prakseri. Toch? Wan bun prakseri. Dati wani taki, brada sisa, yu mus kenki na prakseri san yu sabi taki, ei, a sani san mi e prakseri no, a no wan bun sani. Want a no so a de. A mus de so. Dan kenki na prakseri san yu ben abi ini a wan san yu san musu de. Ma efu yu hori a wan san yu sabi taki a no bun, yu o kisi problem. Te nanga lasi, kon taki yu mus bai wan susu. Yu go luku a susu. Ma a susu no moi, man. Of a susu no e fiti bun, ma mi wani a susu. Ma a susu no e fiti mi. Ma mi lobi en, mi o bai en toch. Suma weri de? Na yu weri de toch. Want yu sabi, yu no lobi a susu. Ma yu bai en toch, a no e fiti, toch yu bai en. Mi o du wan fasi taki mi o weri en. Na suma law? Na yu law toch. Na yu tyari a pisi tori dati kon tapu yu. Dan sonten libisma e tyari a schuld altijd tapu konfo. Omdat zij de, wi leki libisma no wani teki a frantwortu. Èn a sani dati, a frantwortu. Ei! Yu e koti yu finga of yu anu, yu no e si brudu. A sani dati na wan bigi sani fu gi libisma. A wan mama bigi sani fu libisma, omdat zij de, a libisma noiti a wani taki a de fout. No, mi no fout. San psa? Mi fout? No, no, no. No, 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 no tyari san, no tyari a dri a yu kan tapu, no. San psa, no, mi mag san, no. Want mi si a sani disi, mi du a, no, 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 no. Of, ei, yu leti a, no, no, mi leti a faya. Ma yu wan de dyaso. Mi sabi 100% mi no leti en. Ma a faya, faya leti. A wan bakru kon leti a faya. Want dati e sara. Mensen, bakru e leti wan faya, e kiri a faya. A yorka e du en tu. Un denki a bakru wan, yorka e du en tu. Yorka e du en tu, mensen. A e leti en, a e kiri en. A e flikker en, ala sortu sani. A e leti a telefisi, ala, a e leti a radio, ala sani a man e du. Manipulatie. A yorka e du en tu. Ma san mi wani taigi un tu, brada sisa. Wan libisma moeilijk. A no alamala. Wan libisma moeilijk omdat zij de, den ala ten den wani abi a leti. Den ala ten wani de abra yu. Ma wan konfo no abi a sani dati. Wan konfo taki mi na konfo, èn konfo na mi. Èn mi na suma na san mi kan du dati mi sabi. San a konfo e du dape, efu a Kromanti, a Ingi, a dyaini de. Kon taki a Opete, a dyaini na Ingi de. A Ingi noiti o suku du san a Kromanti e du. Bika yu sabi san ede, a sabi a no man du en. Omdat a sabi dati a no abi. Ma wan libisma, efu a si yu bai wan wagi, wan Mercedes, of wan Toyota, èn a e rei wan baisigri, o du ala, o seri en heri oso, o seri en mama, o seri en papa, o seri en pikin bei soso fu abi en. Omdat san ede. Dan kande a no abi a sani wagi, a bai wan moro diri wagi san yu no abi. Omdat san ede, a wani de abra yu, a wani de moro bun leki yu. Den sma dati a takru ati libisma. Takru libisma. Want yu no kan abi a denki dati, omdat mi e rei wan Toyota, dan yu o suku fu rei wan Acura of yu o suku fu rei wan BMW. Ma fu dati yu no trobi seri mama, yu no trobi seri pikin, yu frow fu abi dati. Yu no trobi go a wan, te mi e taki, yu no trobi go a wan obiaman, wan zogenaamde obiaman, wan wisiwasi obiaman, mi e kari en wisiwasi fa a de, omdat den sma dati san e du sani, den sma dati na moro lagilagi sma. San e gi sma sani, den sabi 100% a sani san mi o du, mi abi anu ini en. Want wan libisma no prakseri taki, te yu go a sabana, te yu go a busi, of te yu gi wan sma wan sani, fu du wan trawan, wan ogri, ben taki ini mi ai wan ogri. Taki yu no abi anu ini en. Yu abi anu ini en, bikasi efu yu no ben abi en, want a libisma no, a sma sa kai yu no abi a sabi, a di yu sabi en, dan a kon na yu, èn dan te yu du, na yu nanga en du. Na yu nanga en du, a no a sma dati yu wani du, yu nanga en, yu abi anu ini en. Omdat yu sabi 100% san a sma o du nanga en. Dan yu no kan taki mi no sabi noti. Na den kon bai en, dan a no mi fowtu. No. No suku wasi yu anu, no suku puru a frantwortu na yu tapu. Yu abi frantwortu. Bikasi yu sabi ini yu ai taki san a man of a uma o du. O go kiri, of o go malengri, of o siki wan trawan. Dan yu no kan taigi mi taki, ik heb niks met het te maken, no. No, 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 no. Daarom, brada sisa, te den sani disi de toch, dan den sma disi e kibri baka trawan. Of o go kibri baka wan sani. Ma te yu si wan trawan e teki wan trawan fu du wan tra sani, a wan takru libisma dape. Ini mi ai, ini un ai. Dati wani taki, a sma dati no de fu trawan. Yu no man fu trawan so wan libisma. Want tide tamara, yu heri tori a kan poti a dorosei. Èn bij a kan suku fu du yu wan ogri. Yu frustan toch, brada sisa? Want den sma disi na genade, leki a sma sa waka kon neen kon teki a sani. Den no abi san dati, den no e prakseri. Dan pe wi e kari konfo ogri? Dan na wi san e taki furu na takruwan. Dan, brada sisa, un mus sabi wan sani tide. Yu no abi takru yeye, takru yeye of takru konfo. Den man e taki yeye, den man, no, wi e taki konfo, den e taki yeye, wi e taki konfo. Un no abi. Wi abi takru yorka nanga takru libisma, bikasi un sabi. Wan yorka fu san ben de, wi e kari, want den yorka san wi e taki dyaso, den takru yorka, na den wan san ben de leki libisma go a sabana. Bika un sabi, un leki libisma, a kon a yorka. Ma te a yorka go a sabana kaba, a hanka dape, a tan dape nanga a meti, na buba san ben waka na en tapu. Tan dape, a wan heri tra sortu yorka baka. En e wakti wan opdracht fu a nana tata, of wan opdracht fu wan libisma. Fu puru en pe a de. Èn te a kisi a opdracht, a e du iniwan sani san den taigi en fu du. Èn iniwan sani san a kon a wani fu du. Efu a taki, ei, yu go teki mi toch, oké, mi o go du en. Èn un sabi toch, te yu go teki a yorka toch, of a bakru, te a don wroko, yu sabi pe a e go? A e kon baka na yu, yere. A e kon baka na yu, dati un sabi dati, want te, arki no, brada sisa. Te a zogenaamde obiaman disi go teki en gi yu, yu sabi san yu taigi, vanaf tide yu na basi fu en. San a e du dati, san a e du, a e pusu a sani go na yu, want a no wani a sani kon baka na en. Te a go teki en toch, en na basi a pisiten dati. Te a o gi en, dan a abra a basi fu en fasi go na yu. No. Te a yorka, te a bakru kaba du en wroko, a e kon baka na yu, na en basi baka. Dan a o kon aksi en basi, ofa, san mi kan du go doro gi yu? Fa un o go doro? Un si a tori toch, brada sisa. Fa, hoe gaan we verder? San un o du? Taigi mi. Gi wan wroko, gi wan opdracht. Fa? Fa, san o psa nanga yu now? Dan gaan we de papa zien dansen. Want dan a o kon taigi taki luku no. Yu sabi, di yu go teki mi go du a wroko toch. Mi go du en, yu gi mi wan saba brede, yu gi mi wan pikin watra. Luku no. Mi wani tu brede now yere, tu saba brede, anga tu watra now yere. Efu yu wani mi go du wan tra sani gi yu. Wel, no, mi no wani moro, yongu. Yu mus gwe, mi no wani. Yu du a wroko gi mi, dati, a man, san psa? A yorka, na plei yu e plei, no. Mi no e go na wan presi. No, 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 mi no wani. Yu o go na obiasma sa gi yu, a zogenaamde obiaman sa gi yu, toch. Of a obiauman sa gi yu. Ei, a yorka e klasmeri, yu teki a yorka baka. A man o taigi, a sma o taigi taki yere no. Mi e go teki, ma mi no e tyari go baka. Na fu yu, yu du san yu wani. So obia, son sma kande mi no sabi. Kande yu o teki en baka. Ma moro fu den, den no wani. No, den no wani. A bakru, yu sabi san a o du? A o taki yere no. Yu p'pa ben go teki mi fu tyari moni kon, ma mi de dyaso now, fa wi o du? Èn den bakru dati no e gwe tu. A man taki mi no e go na wan presi. Mi e tan dyaso. Ini so san yu mus du, yu mus brasa en hori. A ini so san yu mus du, yu mus brasa a yorka hori. Dati wan. Want efu yu taigi a man taki a mus gwe, dan a man o taki a bun, mi kan gwe. Ma yu abi fu du so gi mi, du so gi mi, du so gi mi, dan mi kan gwe. En meeste gevallen zijn de onmogelijke dingen san yu leki libisama no wani du en. Èn wan obia, wan tru obia, o taigi yu taki luku no, yu abi fu hori a man disi. Want efu yu go du so, disi a wani, dati a wani, yu man du en. Ma efu yu no wani pusu en gwe, yu abi fu wroko so nanga en. Dan ala sani de rustig, ala sani de bun. San yu o du leki libisama? Yu o hori en toch, yu o brasa en hori toch. Èn efu na wan yorka fu a bakru, san e tyari soso lobi kon, e tyari soso koloku kon, èn yu no man du neks nanga en, yu abi libi nanga en. Trutru yu abi libi nanga en. Ma yu now mus sori en taki luku no, so wi o de ini a oso fu mi, yu a no mi basi, yu a no basi fu den konfo fu mi. A so yu mus waka, a so. A dati. Bikasi tyari en suku fu wasi en puru. Efu wan sma seni en kon gi yu, a wan tra sani. Efu a wan san sma seni en, a wan heri tra sani, yu kan puru en like, bam. Yu naki en puru direct. Ma den wan san famiri go teki, of san yusrefi go teki. Want un no meki grap. Wi e taki, taki brada, mma, p'pa, no, wi e taki mma, p'pa, granmma, granp'pa go teki. Ma yu abi sma te nanga now tide, te nanga dei tide, kande nownow den ben wani go teki wan bakru, of go teki wan yorka. Den go gewoon. Omdat san ede? Den abi a ati, den abi a takru fasi fu den. A dido dido den go. Den no e denki. Dan den san go teki, a den o hori den. Sonten, sonten den sma e hori den te wan ten. Dan sonten den kon weri, den go du ala, meki a sani go du ala sortu sani. Ma na dape a bigi sani e stan. Sonten yu abi trawan na den hori en bun nanga den presi. Solanga yu e du san a wani, problema no de. Èn den famiri wan, efu yu abi wan, brasa en hori, du san yu abi fu du. No meki sma taigi yu wasi a wisi puru of yu wasi a ogri puru. Efu a wan wisi, a wan tra sani. Ma efu a wan famiri sani, brasa en hori. Klaar. Want yu mus si en gewoon tu taki leki fa mi bigin nanga a tori mi. Efu yu mma libi of yu granp'pa of yu p'pa libi 200 miljoen gi yu ini wan oso, anga wan oso, anga wagi, anga ala sortu sani, yu o teki en toch. Ma a sani san den go teki en fu abi dati, yu abi fu hori en tu toch. Of yu winsi san, ma ini libi ala sani ben waka bun, switi switi, no wan dyugudyugu no de. Ma di yu no ben sabi fa yu mus wroko nanga en, èn now yu kon sabi fa yu mus wroko nanga en, dan yu mus brasa en hori, èn dan o go switi. Want sonten, sonten wi e prakseri taki ya, Ma na takru konfo, a no takru konfo. Sonten den sma fosi go teki den ini slaften fu wroko a gron. A fonfon. Den ben abi den meki den teki a fonfon. Puru a syati na den, den no ben fii noti. A malengri san den man ben gi den, koti den anu, koti den bobi, koti den futu, koti disi. Ala den so sani. A den bakru disi ben puru a syati den puru gi den. Na tide van de dag. Efu yu granpa of yu granma abi wan bakru, a bakru de nanga yu. Yu abi fu hori en. Solanga yu man tyari en na a fasi fa yu mus tyari en, èn taki nanga en na a fasi, èn sori en taki no. Tu basi de ini wan oso, ma den tu basi man fu arki densrefi, èn na so wi o waka, so wi o waka, so wi o waka. Dati na ala sani. Maar un sabi wan sani tide, brada sisa, so kon arki tide taki, yu no abi takru konfo. Ma yu abi takru libisma nanga takru yorka. A dati mi wani tyari kon tide tapu a program disi, A Konfo na wi sani, brada sisa. Mi wani taki un alamala grantangi tapu a sonde bakana disi, 17 september 2023. Tapu a sonde disi, mi wani taigi un alamala wan bun, wan switi dei, neti, bakana go doro tapu a dei disi. Kon mi bari un dape wan bigi odi. Daar gaat, even snel. Cecilia Bernard, odi, odi. En Merlin Afusensi, odi, odi. John Held, odi, odi. Cecilia Bernard weer, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Merle Laren, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Nienke Serine Hoogdorp, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Kenneth Pinas, dape na Utrecht, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Elvira Dankor, odi, odi. Murray, odi, odi. Van Lelydorp, odi, odi. Sranan Kondre. Delsita Spier, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Tori, bra, yere tu san mi taki abra, bra Robbie, abra radio station mi mus go ini en, èn go puru den kerstsingi dape, san dape. Anga den wantu, a no kerstsingi wan, wantu tra poku dape mi ben arki, fu mi ben arki wan tra sani tu. Ma den man na wan, fa den kari en, wantu sani dyompo go ini dape, fa, you know, mi no sabi fa den dyompo, ma mi denki na a meisje fu mi go kles. Maar mi o go seti en kon dati ala sani de bun baka. O de wan pisi, omdat mi mus go suku precies pe den de èn ha den puru. En dan hebben we Zaf, mi no sabi fa mi robi. Is een Rozenval. Efu na dati, want wan pisi wortu mi no man ferstan. Orlando Steinbach, lespeki, grantangi. JAE, odi, odi. Marsha Huishes, odi, odi. Milan van der Velde, moeder dape in Zwolle. Ik heb uw boodschap gekregen, ik moet nog reageren. Missy Diamanti Anna, odi, odi. Divine, odi, odi. Vanuit Amsterdam. August Favorus, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Minda, is het Gamio, odi, odi. Blessi, Dusi Bless, Bouta, odi, odi. Marlin Dogman, odi, odi. Marlin Dogman, odi, odi weer. Henny Denham, odi, odi. Krakti tangi. Mildred Meinas, odi, odi. Sintja Garden, odi, odi. Grani, lespeki fasi. Milan van der Veer, daar weer in Zwolle met vader dape. Anga Mitchell. Millie Manpie, odi, odi. Aminda Awanisi, odi, odi. Ivan Pebes, odi, odi, dape na Sranan Kondre. Raoul Koning Veranderd, odi, odi. Regilio Wijntuin, odi, odi, Gili dape na in Rotterdam, anga Willy. En Aminda Awanisi, odi, odi. Ei, go bun, brada, lespeki nanga sakafasi. Milan van der Veer, odi, odi. Odi, odi, ya. Hup, hup, hoera met Nesta. Freko Slager, odi, odi. Johnny John, dape na in Arnhem, odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Shaf Shali Hill, odi odi. En teki, ik wil graag van u weten welke konfo peper a strefu heeft. Now, ya furu. Ya furu, mi o kari wan nomo. Na, luku. Winsi, kon mi no kari. Winsi mi taigi yu wan toch. Ma na yu no abi en toch. Dan a no abi no wan sani. Wan de san a bigi abi problema nanga. Yu abi a fodu, yu abi a Kromanti. A Kromanti abi en bigi bigi, na Opete. Abi en bigi bigi. Èn ala den Kromanti abi en bigi bigi. Ma moro furu na Opete. Abi en bigi, bigi bigi. A man dati te yu nyan a pepre toch. Dan san yu sabi, plotseling yu e kisi wan sortu firi taki yu ati e bron, ma yu ati no e bron. Gewoon so, yu e waka, yu e taki, yu e firi taki, o, a skin fu yu no de bun. Yu e firi taki, o, mi ati e bron suma. Yu waka kon ini a oso, den sma e taki, of yu e waka, sma e taki, ei, fa yu ati, e luku so, fa yu ati bron so. Ma yu ini yusrefi, yu sabi yu ati no bron. Ma a gersi wan sani e wiki, a dati e kon. Omdati yu nyan a pepre. A no trobi so pepre. A pepre kan de so weinig, weinig, yu e firi en. Na so. Ma yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu sabi, yu ferstan, taki na so wan sani yu no mag du, na leki a leisi na man nyan, na leki a anyonso leisi na man nyan. Ya, a mopo uit yusrefi. Ya, a bun. Marjorie, beautiful soul, Aisel, odi odi. En Emerald Constant, odi odi. Melan van der Wever, odi odi. En dankjewel met mijn moeder. Maureen Michela, odi odi. Sranan Uma, odi odi. Respeki. Margot Jordan, odi odi. Roger Apensi, Apensi, of Apensa, Apensa, odi odi. Respeki, respeki. Dalfu Ronaldo, odi odi. Ik heb uw boodschap gekregen. Ik moet nog reageren. Tangi, tangi, brada. Respeki, grani. Romario Achterhoven, odi odi. Siegfried Bond, odi odi. Respeki, grani, nanga sakafasi. Tangi, tangi. Is het Sas Fossi, odi odi. En dan hebben we, is het Tatiana Sibilo, odi odi. Mundo Wentje, odi odi. Nesta King, odi odi. Maureen Michelle, odi odi. Ik heb gedroomd over drie grote uilen die naar me keken. Ze zeiden wat, maar daar ben ik wakker geworden. Mijn vraag: wat betekent als je over uil droomt? Now sisa, no, no, mi no man piki yu, ma seni a boskopu gi mi tapu mi Facebook Messenger of stuur het op mijn WhatsApp. Ja, is goed, dan ga ik ernaar kijken. Ja. En dan hebben we Lydia, ja. Is het Leed? Ja, odi odi. Juliana Meinas, odi odi. Lorraine Safiromi, odi odi. Koning, odi odi. Oto winti kan je. Odi odi, oto winti kan gi yu singi, kunt u ook voorbeeld van zin geven? Wat is zin? San na zin yu e bedoel? Mi no man sabi san yu e bedoel na zin. Seni en kon gi mi na ini wan messenger gi mi, Koning, ya? Nesta King, danki, danki wel. Ya, John Held, odi odi, gefeliciteerd. Nesta, John Held, danki, danki. Regilio Wijntuin, odi odi. Danki. Janice. En dan hebben we Janice Cecilia of Saci, odi odi. Nesta King weer, brada Gino, gefeliciteerd met je moeder, dankjewel. Glida, Glides Blight, odi odi. Letitia Koring, odi odi, dankjewel. Mela van der Veer, dankjewel, dankjewel. Daarvoor, Ramon Gino, gefeliciteerd met je moeder, dankjewel. Nesta King, danki, danki. Elena Bruinhart, Elaine Bruinhart, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Rofino, Rofino Grandison, odi odi. Sandra Wijnaldum, odi odi. Roger Apensa, odi odi. Anita Kaupen, odi, Kaupen, odi odi. Efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, sorry. Weer. Menda Kalimo, odi odi. Delsito Spier, odi odi. Dankjewel. Aida Ampel, odi, Ampi, odi odi. Edmund Wespel, odi odi. Odi odi, san na wan bonyaku? Ik weet het niet. Mi no sabi. Mi no sabi, brada. Aida Ampi, odi, odi. Marjorie, beautiful soul. Odi, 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 meneer Gino en iedereen. Dankjewel, broer Gino, voor de leuke uitzending. Dankjewel, graag gedaan, koning. Schaamte, oh. Wakti, san na a vraag? Sing. Oh, schaamte, schaamte, schaamte. Oké. Kon mi aksi san yu aksi mi baka. Suma nen baka? Koning, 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 sing, koning, koning. Kon mi kon san yu aksi mi, hè? Meteen. Even, oten wan winti kan gi yu sing. Oten wan winti kan gi yu sing. A wan konfo kan gi yu sing. A bakru lobi du en, hè? A bakru, a fasi fa a bakru e gi sing, toch. Un si wan sani lasi tapu Facebook van a music formatie Black Harmony, pe wan brada e puru en krosi, e poti en sing, na wan lafu tori, ma na wan weri den sani san psa dape. Dape sonten a kan de wan bakru sa gi en sing, san na so wan fasi. A tra fasi wan konfo kan gi yu sing, a bakru of a kiri fodu son leisi. Sonten yu go na wan prei, dan a kon dansi, dan a dansi wan lawlaw sani gi yu tapu a gron, pe sma kan kon bari yu. Of sonten a fodu kan kon, dan a lolo ensrefi tapu a doti. Yu ferstan? Dati na so wan sing. A tra sing san wan konfo kan gi, toch? Sonten a no e gi a sing pe libisma. Ma moro furu den wan san e du dati na kiri fodu nanga a bakru, ma den tra wan, den tra konfo no e gi sing. Den kon sori wan sani kande ini yu boskopu taki luku a sani san yu e du, toch? Èn son leisi a apuku kan kon tu, kon sori so wan sani tu. Èn meeste geval den kondee abi, a no apuku, a wi, sonten na apuku, ma apuku e tyari en kon wan fasi tu taki meki yu wiki. Taki sonten yu abi omgang ini sribi. Nanga tegenovergesteld. Apuku e du en. Ma a no taki dati yu mus go du wan sani gi apuku. Na so apuku e sori taki ei, na pisi tu a kan de ini wan sani, a pisi sani san yu e du mi no lobi en. Èn a sani disi mi o tyari wan sani kon gi yu kon poti. Dati na wan pisi sing dape. Ya? Gladys Blijd, odi, odi, Letitia Gray, odi, odi, ya, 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 mi ben de dape, Jim Lawrence, brada, gefeliciteerd met je moeder, dankjewel. Brada, sisa, disi ben de a program A Konfo na wi sani, mi e bari odi na nen fu nen fu tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bari odi gi ala den bigisma fu unu, e bari odi gi unsrefi, san de a lontu, dan tyari un kon arki a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. A obia fu mi na wan kantasi obia èn na mopo fu pe Parabusi mopo, pe Parabusi tapu, pe Parabusi opo, pe Paraliba bigi, pe Paraliba tapu, pe Kawna liba bigi, pe Kawna liba tapu, pe Kawna busi bigi, pe Kawna busi tapu. Mi e bari wan bigi odi èn mi e gi unu grani nanga lespeki tapu a soni disi. Marceline Leita, odi, odi. Èn er zijn meer mensen, den odi san mi no, den nen san mi no si, unu san ben de, mi e bari wan bigi odi van hieruit. Maar laat me even snel gaan kijken als ik wat zie op Facebook. Op Facebook kan, even snel, snel, snel dit weghalen. En als ik even snel op mijn Facebookpagina kan kijken als er namen zijn die dat ik misschien heb vergeten. Dan zodoende mi kan bari wan bigi odi dape tapu a pisi tori dape. En dat zie ik niet, mensen, maar den wan san poti dape, mi e bari na unu wan bigi odi tapu a dei disi, anga tapu a bakana, anga a neti fu u de, mensen. Brada, sisa, odi, odi, odi. Ik ben terug volgende week, ja?